Gimneng, jatuh lu, Neng. Mana sih, Nor? Nor, lama banget lu. Takutnya lu ngarep-ngarep malaman ini. Bang, lagi pakai ginjo. Ini, Neng, sini, Neng, kamu, Neng, Neng, sini. Nyalu lama panggil lu, nyalu lama panggil lu. Apa? Kenapa sih, Mbak? Pegang dulu, pegang, pegang, pegang. Nggak bisa ya, Tete ini mau pakai ginjo dulu ya, mau ganti ginjo ini. Oh, pegang hidup ini, megangnya gimana? Jam-jam aja. Bang, ginjo ayo warna ungu apa merah, Bang, ini? Warna hitam kalau perlu. Berburan lo, lama bener. Ayo ganti ginjo dulu ya, Bang. Nang, bisa bening banget lu beda sama baba ini. Iya, ya kakak, sini kakak, sini kak. Tuh ada lu tuh kak. Oh, gua mau kayak malu tuh. Iya, ini gua, ya beda sama gua kulit ini ya. Ini bodoh banget ini. Waduh, kutuk. Abang sama aja kayak telur cicak, Bang. Iya, makanya gua lagi ngatain. Iya, hitamnya banyak, putihnya dikit. Kita jalan ke rumahnya, yuk. Iya, takut ngarep-ngarep, nyala udah lama nih. Nyala, ke rumahnya, yuk. Nyai kok. Salam. Ya Allah, gua lagi ngadem. Iya, ini cucu mau main ini, no. Iya, Nya. Cucu mau main. Ya Allah. Cucu mau main kan habis. Sampai bening sama itu bocah lu kagak tahu lu beranak. Lah, udah seminggu yang lalu. Ya ilah ilahnya kan kemarin ayah kata. Emang apa lu kagak ngomong-ngomong sama Nya lah, nyai nepin kalau begitu mah. Ya bagaimana ya mau ngomong orang ayah lagi di balai langsung brojol aja. Ya buset kagak ngaden lagi. Kagak. Ya, dasar si menor dah bener-bener dah. Itu juga nggak ngerti mau ajak main kemari. Buat obat ini cucu nyai nih, masya Allah. Ah, babanya siapa? Cakep amat ini. Bikin nama ayah, abang dong yang abang sebut. Udah kagak ada ribut mulu ya Allah. Anak gitu mesin tawang, gitu mulu. Ngocos aja. Ini. Gitu mulu kita hidup sekali, diem apa diem. Laki lagi ngomong, hargain laki lu. Gimana kalau begitu mah? Ya kata jelek laki lu jelek juga, laki lu nggak punya duit juga tetap aja laki lu kan. Ya lah, gimana? Bagaimana laki lu jadi orang? Ada anak berantem di depan anak. Pantas juga kagak begitu modelnya. Lo minta maaf sama laki lu nah. Bang. Maaf lu. Sama maaf begitu. Cuman. Lu mah tuh kalau udah minta maaf ngeledekin aja. Manyang monyong sama laki. Itu model adat. Lu lagi. Anak lu udah diurut ini, ngomong-ngomong. Tahu sama Nyai ya? Tahu udah. Ini cuman ayah nyari bangle kagak ketemu. Ayah punya bangle. Lah ini mah aja aku udah pakai ini nih bocah nih. Udah dikerok udah palanya. Belonan, orang ayah belum dikasih duit sama abang. Lu udah kayak kain belum? Belonan. Cariin duit ah, bini lu. Buat anak mah duit bela-belain. Iya, tadi cariin duit. Lu buat anak aja lu begitu, kagak dibela-belain ya tuh. Kontong gua ya Allah, cucu gua cakep banget, sampai botol banget ini. Namanya apa Ami udah tahu namanya. Siapa namanya, Nok? Aira, Aira, Algojali. Itu bocah berisik amat sih. Aira, ya Allah, botol amat ini. Aira sama air ya. Cek botol banget. Kalau udah ngomong mainin kamu sayang banget ya, boleh banget ya. Kayak lu badannya putih banget. Kayak dia mah jelek, mondro. Ini nggak kayak si menor ya. Emang ayah mah kebagian jeleknya doang. Keluarga kita semua sih mirip gitu. Ini udah dikasih dia anu kembang telang ini. Dari mana ya punya kembang telang emang belek tiap pagi udah nyocrot aja di situ. Ya lagi lu mah jadi bini, benar-benar jadi emaknya begitu ya. Ih, kagak mengerun sekali emang. Gua mah kalau sama anak gua zaman dulu gua urutin tiap minggu. Lagi lu jadi orang begitu gedein badan doang. Urut dari mana sihnya? Baras aja deh dewe. Lu makan kita udah makan kuat kita bener makan. Udah lu malu yang lu punya duit yang bener anak lu dua sekarang pikirin. Iya. Lu mah jangan dipikirin dah. Lu mah dari bujangan juga begitu nyusahin. Lu mah enggak apa-apa, gua mah kalau pikirin juga yang penting anak lu lurusin. Siapnya. Bini lu lurusin. Ayah kagak bisa dikurusin sama dia. Lu kadang-kadang lu nyelocos aja kalau orang tua lagi ngomong. Kagak ada cakep-cakepnya bahasa lu sama orang tua sama laki. Begitu, gua kan sayang banget sama lu biar kata mantu juga. Gua bela-belain mulu lu tadi laki lu gila perempuan, gua belain sampai bener laki lu sekarang. Obatnya kita. Makanya lu jadi orang jangan begitu sama laki. Lu kadang-kadang sama laki kagak semangat banget lagi urusin laki pagi-pagi lu kopiin, kadang-kadang laki lu begitu lu gak kopiin. Kaliannya begitu kan laki lu gara-gara lu jarang kopiin, lu ngayap mulu kerjaan lu. Kudu kita geroin dulu kalau bikin kopinya. Lah iya tuh anaknya cucu gua sampai bangun, sampai mandusin ya Tom ya, Eno ya. Sampai cakep banget ya. Apa? Saya minta beras. Tuh kan gua mah begitu ya. Anak setahun sekali kemari, ujung-ujungnya minta beli kontrakan sama gua. Dan beras lu kapan nangin gua jadi orang tua, gua. kehabisan duit mulu. Lah bedak lu. Lu bebedakan mulu jadi orang. Seklo lu aja yang mahal. Bedak lu yang mahal. Turutin aja sama hawa nafsu lu begitu. Negara tubuh doang. Ya, kalau ayah kagak dandan, gigi ayah kagak merah, bulu mata kagak tebel, alis kagak melengkung, bisa aja balik lagi ke janda Lalu rombak. Paksain lu hati lu rubah, bukannya bedak lu rubah lu gituin main-mainorin. Kalau coba kalau lu kalah sama laki ngomong pelan-pelan, laki dari mana-mana lu tanya, "Bang, mau minum apa?" Lah begitu lah, lu makan pulang-pulang laki dari mana-mana embu, lu kadang-kadang lu begitu kan. Lu mah nyeracas nyerocos, nyeracas nyerocos kagak ada sopan santunnya. Begitu lu mah. Saking aja lu, jadi punya mertua gua lu, biar lewer-lewer gua mah sayang sama mantu sama anak. Dengerin tuh. Udah sana udah pada istirahat teman jalan udah. Udah malam ini. Dia masak cucu gua. apanya? Hah? Buset, Ah, makan dulu lu. Gua ngelongge sama tempe goreng sama ikan gesel pada makan sono no. Itu Ah, udah ada pada dingin kali Ayah lah. mau ke dapur mau. Ya kan kalau mau ke garas aja aja emang begitu mulu. Gila sono makan dulu sono. Udah gede banget badan. Beranak orang-orang mah kurus kan, lemah gede banget badan. Udah sono kita. Diam aja ayah pengen makan ada apa? Makanannya pada dingin.